IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Narway a serbisyo ti may papaay Kadagiti residente ti Badoc babaan iti programa Anabek sa Natan o Badoc Express. Segon ni Mayor Virgilio Calahate, kang runaan nagkasapulan dagiti umilikat serbisyo manipod iti Rural Health Unit, Office of the Agriculture, ken Municipal Social Welfare and Development Office. In patalged ti Mayora saan dagito nga agsardeng aging gana nga saan na makompleto wenno malpas amin a barangay a masarungkaran tapno maidanon dagiti serbisyo ti munisipyo. Ano dagiti services no po, sir? Yes, sir. Amin nga services, amin nga departamento ti LGU ket itugtugot tay amin ida. Tapnon amin nga klase iti assistance tulong wenno dagiti kayat da nga maramid ket adada nga sindadaan nga mang trabaho. Nga makikita tayo nga ti kangrunaan of course ta health, RHU, ti agriculture ken ti MSWDO kadigiti ang daligitay request na. So, amin digito nga maan lang iso nga departamento including our office, the office of the mayor, Samgunyan, kan digiti amin offices ket adada amin ti representative. Kabayatan na kinunana na ituloy dayto ya itinapalabas sa lawas kalpasan na temporaryo ang nagsarda nga itinagpiesta ti Ilia. Para iti IFM News, Idol Bernadette Toledo, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.